Il a coutume de dire, si je suis devenu auteur, compositeur, interprète, c'est grâce au gros, qui est certainement du gros. Le gros, vous l'avez deviné, c'est Georges Brassens. Ses amis l'appelaient ainsi. Et il explique, c'est mon grand frère, aujourd'hui décédé, qui m'a fait découvrir Georges Brassens. Il m'avait offert une place à Bourguignon au Poulailler, alors que j'avais une quinzaine d'années. Depuis ce jour, je n'ai jamais cessé de chanter Brassens. En m'accompagnant à la guitare, j'ai connu des périodes folk, country, blues et jazz, mais toujours mon copain Georges est resté présent. S'il fait partie de la grande famille des artistes saltimbanques qui perpétuent avec talent la poésie et l'esprit rebelle du bon Georges, résumer cet artiste à Brassens serait réducteur pour la personne et son art. Derrière la moustache, on l'a évoqué, se cache un baladin des chemins de traverse, comme l'a écrit M. Albert Ribert. Sa roulotte sillonne le pays, au gré des festivals ou des concerts, qu'il donne de préférence dans les petites salles, car il privilégie le partage avec le public, pour qui il interprète également Rouby Lapointe, Pierre Rouqui, Bernard Dinet. Il évoque aussi Alain Leprest, dont il a fait la première partie de spectacle, ainsi que celle d'Henri Tachant ou André Bonhomme. Il accompagne également avec modestie nombre de ses confrères à la guitare, car ce sacré bonhomme sentimental a des valeurs. Il se dit artisan de la chanson et pense que le meilleur interprète de Georges, c'est Brassens lui-même. Il ne distille pas une pâle imitation, mais du Brassens à la sauce martiale, assorti d'un grand cru qui a macéré dans un travail pointilleux. Du nectar aussi ses propres compositions, véritables œuvres à l'amitié et à la joie de vivre. Il écrit des petites histoires dont il fait une interprétation fort savoureuse. Quant à la troisième cuvée de CD, Ma roulotte, un petit bijou enregistré en compagnie de Philippe Boichot à la deuxième guitare et Maxime Gauthier à l'accordéon. Il a composé toute la musique, écrit les textes, avec la participation pour certains d'Alain Pécheral, Éric Barbara, Jean-Marc Ernest Roquet, Jean-Philippe Gauthier et Franck Arossi, avec lesquels il a également coécrit. Annie Pierron, sa compagne, a composé des belles aquarelles et prêté l'espace dans l'instance, sa très jolie voix. Dans le cadre de l'association Chansonnier, il sera à 7 pour le 22 de la Georges, le 24 et 25 octobre, et à l'espace Georges Brassens à Saint-Gély-du-Fest le 9 novembre. Outre un artiste de talent, c'est aussi un ami fidèle du Brassens Charavane Festival. Et nous l'accueillons comme un ami aujourd'hui avec beaucoup de plaisir. Martial Rouillard. Bonsoir. Lorsqu'on participe à des ateliers d'écriture, on vous donne quelques consignes du style 6 pieds, 4 pieds, 4 pieds, 6 pieds, sous terre. Et puis on vous donne un thème. Pour la chanson qui suit, le thème c'était « J'avais mis des fleurs dans ma boîte aux lettres ». Arrange-toi avec ça, garçon. Mahuche à bafouille, c'est le titre de la chanson. Mahuche à bafouille, m'emmène en vadrouille, les carabistouilles dans ma boîte grouille. Mahuche à bafouille, m'emmène en vadrouille, les carabistouilles dans ma boîte grouille. Il y avait du chewing-gum
dans ma boîte aux lettres qu'un affreux Jojo avait déposé. Le bougre n'avait pas de quoi pavoiser. Qui était-il donc, ce gaillard, ce traître? Bel et bien collante, cette bubblegum, j'eusse préféré un joli courrier, une petite chanson, mais pas trop yéyé, sinon un colis ou des géraniums. Ma huche à bafouille m'emmène en vadrouille, les carabistouilles dans ma boîte de grouille. Ma huche à bafouille m'emmène en vadrouille, les carabistouilles dans ma boîte de grouille. Pour me consoler de ce mauvais tour, j'avais mis des fleurs dans ma boîte aux lettres. Le mauvais plaisant a dû se démettre, mes fleurs l'ont prié de faire demi-tour, au cas où Slaska flânerait par chez vous. Flanquez-lui des fleurs dans votre boîte aux lettres, ce gars-là n'est pas fou, il faut bien l'admettre. Je peux même vous dire qu'il a très bon goût. Ma huche à bafouille m'emmène en vadrouille, les carabistouilles dans ma boîte de brouille. Ma huche à bafouille m'emmène en vadrouille, les carabistouilles dans ma boîte de grouille. Merci beaucoup. Merci. Pour arrêter de boire, il faut un déclencheur psychologique. Je l'ai eu l'autre nuit alors que je rentrais en voiture avec un ami. Soudain, je lui ai dit « Fais attention, il y a une voiture qui arrive en face. » Il m'a répondu « Mais c'est toi qui conduis, Martial. » Ça m'a donné à réfléchir. Jean-Yann. En novembre 2015, j'étais convié à une soirée Beaujolais nouveau. Pour cette occasion, j'ai composé cette chansonnette. Le beau, c'est mon frère, Jo, l'est. C'est sur le Beaujolais les palais, alors qu'il boit du Beaujolais. Pour sur le Beaujolais est très laid, quand il se met à boire du lait. Mais si le Jo se barre boire au bar Jo, il boit le nectar. C'est alors qu'il devient jobard. Le Beaujolais, ça le rend hagard. Le Beaujolais, il est musicos. Quand il se met à faire ses gammes, c'est alors qu'il pense aux gamets, tout en fumant des trabucos. Morgon, Chénin, Chiroux, Fleury, Juliena, Régnier et Brouilly, Moulin à Vent, Côte de Brouilly. Pour Saint-Amour, dit toujours oui. À la grande fête de Beaujeu, qui s'appelle Fête des Sarmentelles, il y va pour la bagatelle. Et oui, le Beaujolais, il a beau jeu. Le Beaujolais et René Fallet, qui a écrit sur le Beaujolais, sont devenus copains comme cochons. Ils en ont tiré les bouchons. Et encore un coup de Beaujolais pif. Mais ils se sont mis sur le pif. Le chien, la voisine s'est tirée. C'est comme ça que ça s'est terminé.
et encore un coup de Beaujolais pif. Mais ils se sont mis sur le pif. Le chien de la voisine s'est tiré. C'est comme ça, ça s'est terminé. C'est comme ça, ça s'est terminé. Oh oui, oui c'est comme ça, ça s'est terminé. Merci beaucoup. J'ai un ami très cher qui s'appelle Éric Barbara. Il est présent ce soir dans cette salle. Et Éric Barbara, il écrit comme moi je rigole, il n'arrête pas, quoi. Et moi, pendant ce temps-là, je pédale pour essayer de mettre ses textes en musique. Il habite à Aix-les-Bains, en Savoie. Mais lui, il n'est pas de la Haute. Un texte d'Éric que j'ai mis en musique. La vie m'a donné le vertige. Du fond de soi, à 17 ans, on casserait bien des carreaux. Moi, mes doigts arpègent le temps. Si on les colle des barreaux, je ne m'en veux pas pour autant. Au bout du compte, sans prodige, la vie m'a donné le vertige. Autant d'aimer ou d'être libre. Le monde a la beauté des luttes. Les funambules en équilibre sous la jupe d'un parachute. Le vide est là où l'amour vibre après tant des mois de voltige. La vie m'a donné le vertige. Les mains tendues, le cœur ouvert. Le mauvais temps nous désabuse. À continuer, on persévère. De bords en bas et puis tout s'use. Toucher le fond, se perdre en l'air. C'est pas le vent qui nous dirige. La vie m'a donné le vertige. On perd son âge, on trouve quoi dans tous les paysages à voir? On fuit son ombre, on suit des pas. On rêve à l'aube, on croit le soir. Chasseur de rimes, hors la loi. Pour cette beauté qui m'oblige. La vie m'a donné le vertige. La vie m'a donné le vertige. Éric Barbara. Vous avez pu remarquer que j'avais un magnifique éventail devant moi. Je demanderai à Christina de venir m'éventer si j'ai un peu chaud.
J'ai voulu écrire une chanson sur mon camping-car, et après une réflexion ô combien profonde, j'ai considéré que camping-car, ça sonnait pas vraiment très poétique. Du coup, j'ai dit que c'était une roulotte. Et c'est du reste le titre que j'ai donné à mon dernier CD, Ma roulotte. Dans ma petite roulotte, j'ai ma tête de linotte pour me tenir la menotte et ça me ravigote. L'espace y est restreint, mais c'est bien suffisant pour les plus de 60 ans. Ce n'est vraiment pas un frein. Tiens, voici la maison mobile, c'est ce que disent les immobiles. Ils nous ziotent avec envie pendant ce temps-là. Nous on vit. Pour ce qui est du confort, il y a tout le nécessaire, pas besoin d'inventaire. Vous voyez le décor, pour le plaisir du voyage, il y a tous ces paysages, ces beaux petits villages, ces routes sans péage. Tiens, voici la maison mobile, c'est ce que disent les immobiles. Ils nous ziotent avec envie pendant ce temps-là. Nous on vit. Sans parler des copains qu'on revoit avec entrain, l'espace d'un refrain, nous partageons le vin, des rencontres imprévues, au détour du chemin, quelques poignées de main, de l'amitié en vue. Allez, encore un petit tour, les jaloux vont faire des copeaux, les jaloux vont faire des copeaux, allez, encore un petit tour. Tour à bois, caravane passe. Tour à bois, caravane passe. Merci beaucoup. Voici la véritable histoire de mon unique rencontre avec monsieur Marcel Dady. Humble Marcel, c'est le titre. Même pas peur, un sympathique autostoppeur, une fois sorti de ma bétaillère. J'oublie de fermer la portière après un repas. J'ai ma souffleuse là, alors je fais exprès des fois de me tromper pour la faire travailler. Allez, je recommence. Elle s'appelle Annie Pierron, ma souffleuse. J'avais pris en stop, même pas peur, un sympathique autostoppeur, une fois sorti de ma bétaillère. J'oublie de fermer la portière après un repas arrosé. Chez un pote j'en sors fatigué, je repars avec mon auto. Retrouver chez moi mon Pajot, ma Diane chasseresse se garer. Je constatais tout effaré que je m'étais fait taxer ma guitare. Ce qui me rendit furibard, je dus racheter hélico pour ne pas devenir barjot. Un bignou accordé en mi, oui en mi la ré sol si mi. Aujourd'hui fin les haricots, on est rentré dans mon taco, on a chouravé l'instrument sans lequel je ne suis qu'un manant. À l'époque j'étais baladèche, sûr j'étais vraiment sans un flèche. Je fais la tournée des boutiques afin de m'offrir une acoustique.
je me focalise sur une Maurice. Je reluque le prix Sacris, un lascar avec une gratte. Viens jouer, il n'est pas cul-de-jatte. On tape le bœuf, on joue le derviche. Ce garçon-là, je vous le dis, il est de la trempe à Dadi. Pour le picking, il est fortiche. Après 30 broquis, pas moins. Il me fait alors elle te botte. Je réponds oui, mais je suis de la bézote. J'ai pas de quoi sigler quel tintouin. Aujourd'hui, fin les haricots. On est rentré dans mon taco. On a chouravé l'instrument sans lequel je ne suis qu'un manant. Il me largue auprès du vendeur. Pour la faire, la pas mégoté. À Fanaf qui m'a proposé. Du coup, je me porte acquéreur. Le vendeur me dit, eh Bobby, t'as du bol, il est jamais là, monsieur Marcel Dadi. Le prix, il te l'a joué Attila. Moi, quel con, je t'ai pas reconnu. Mais quelle humilité, Marcel, quel exemple pour ceux et celles qui veulent péter plus haut que leur cul. Lorsque je pense à cet instant, c'est avec une grande émotion que je te fais cette ovation. Avec un léger contretemps, cette guitare attend maintenant que mon fils serait du nanan se mette à bosser l'instrument. Non, d'une pipe ce serait plaisant. Non, d'une pipe ça serait plaisant. Merci beaucoup. Un texte de Sully Prudhomme que j'ai mis en musique. Ce poème s'intitulait initialement Fort en thème, mais c'est Georges Brassens qui l'a raccourci des 6 premières strophes et qui l'a renommé Le Gant. Afin de rendre hommage à Sully Prudhomme et à Georges, j'ai composé cette musique, Le Gant. Comme un page épris d'une reine, je n'avais d'autres ambitions que de ramasser dans l'arène votre gant au pied d'un lion. Mais une demoiselle sage ne laisse pas traîner son gant. Le vôtre un jour sur mon passage échappa de vos doigts pourtant. Oh, ce fut bien involontaire et j'en frémis comment laisser votre gant par terre quand je n'avais qu'à me baisser. C'était au parloir du collège, pas un lion sur mon chemin. Allons courage, me disais-je, le devoir me poussait la main. De ce gant perdu, et c'est le dernier de la classe, madame qui vous l'a rendu. C'est le dernier de la classe, madame qui vous l'a rendu. Oui, c'est le dernier de la classe, madame qui
qui vous l'a rendu. Merci beaucoup. Une chanson que j'ai écrite en hommage à Georges Brassens. Encore un tour de phono, Jo. Cette rengaine, digue d'ondaine, toi le polisson de la chanson, toi le poète venu de Sète, elle est pour toi, je te la dois. Je me souviens, j'avais 15 ans, en t'écoutant comme c'est bizarre, fallu que j'apprenne la guitare, une marguerite entre les dents. Je t'avais vu à Bobino, paroles, musique, c'était cadeau, ton beau regard, ton chouette sourire, je les colle dans ma boîte à souvenirs. Cette rengaine, digue d'ondaine, toi le polisson de la chanson, toi le poète venu de Sète, elle est pour toi, je te la dois. Quand j'avais la tête à l'envers, j'écoutais tes belles ritournelles sur mon phono à manivelle. Quel bon médoc tu faisais, mon cher. Depuis ce temps, j'ai fait du chemin, je taquine la muse avec le pain que ton hôtesse a déposé dans ma huche au guet, au guet. Cette rengaine, digue d'ondaine, toi le polisson de la chanson, toi le poète venu de Sète, elle est pour toi, je te la dois. J'ai à cœur de rivaliser avec toi, juste pour rigoler. Bien entendu, y a pas photo. Au fait, ça se passe comment? Là-haut. Cette rengaine, digue d'ondaine, elle est pour toi, je te la dois. Un petit tour de phono, Jo. Encore un tour de phono, Jo. Un petit tour de phono, Jo. Encore un tour de phono, Jo. Merci beaucoup. La coiffure des rastas est la preuve que l'on peut stresser tout en restant cool. À l'ombre du cœur de Mamie. À l'ombre du cœur de Mamie, à l'ombre du cœur de Mamie. Un oiseau s'était endormi, un oiseau s'était endormi. Un jour qu'elle faisait semblant d'être la belle au bois dormant. Et moi me mettant à genoux, et moi me mettant à genoux, Bonnefay sauvegardez-nous, Bonnefay sauvegardez-nous. Sur ce cœur, j'ai voulu poser une manière de baiser.
Alors cet oiseau de malheur, alors cet oiseau de malheur se mit à crier au voleur, se mit à crier au voleur, et à l'assassin, comme si j'en voulais à son sein. Aux appels de ces tourneaux, aux appels de ces tourneaux, grand branle-bas dans Landerneau, grand branle-bas dans Landerneau. Tout le monde et son père accourt, aussitôt lui porter secours. Tant de rumeurs, de grondements, tant de rumeurs, de grondements. On fait peur aux enchantements, on fait peur aux enchantements. Et la belle désabusée ferme à son cœur à mon baiser. Et c'est depuis ce temps, ma sœur, et c'est depuis ce temps, ma sœur, que je suis devenu chasseur, que je suis devenu chasseur, que mon arbalète à la main, je cours les bois et les chemins. Merci beaucoup. Comme vous le savez, Georges a beaucoup chanté les poètes. Un texte de François Villon, mis en musique par Georges Brassens, que vous avez déjà entendu hier soir, je crois, dans 2 sauces différentes. Voici une 3e. Ballade des lames du temps jadis. Dites-moi où, dans quel pays effleura la belle romaine Archipia d'Anétaï, qui fut sa cousine germaine, et qu'au parlant qu'embrouille ton mène, de sur rivière ou sur étang, qui beauté une trop plus qu'humaine, mais où sont les neiges d'antan? Qui beauté une trop plus qu'humaine, mais où sont les neiges d'antan? Où est la très sage Héloïse, pour qui châtelet fut et puis moine, Pierre Esbaillard à Saint-Denis, pour son amour c'était Swann. Semblablement où est la reine, qui commanda que Buridan fut jeté en un sac en Seine, mais où sont les neiges d'antan? Fut jeté en un sac en Seine, mais où sont les neiges d'antan? La reine blanche comme lys, qui chantait à voix de sirène, Berthe au grand pied, Piétrice, Alice, à Rambourgis qui tint le Maine, et Jeanne la bonne Lorraine, qu'Anglais brûlèrent à Rouen. Où sont-ils vierges souveraines, mais où sont les neiges d'antan? Où sont-ils vierges souveraines, mais où sont les neiges d'antan?
un seul enquéré de semaine, où elles sont mes de ces temps que ce refrain ne vous remène, mais où sont les neiges d'antan? Que ce refrain ne vous remène, mais où sont les neiges d'antan? Vous savez que je viens de Nancy. Hein. Alors, gardez des forces pour m'acheter des CD, parce qu'il faut que je paye le gasoil. Alors, le CD est à 15 €. J'en ai 3. Hein. Les deux, 45 €. Et les 3, 75 €. Et la carte que mon ami Pierre Schuller vend d'habitude 15 €, je la donne ce soir. Et cette carte, c'est ma chérie qui m'a arrangé la tronche, évidemment, qui m'a dessiné. C'est une carte postale. De Paul Fort, Georges disait « Si j'avais été un simple musicien, il aurait été mon parolier. » Un texte de Paul Fort mis en musique par Georges, si le bon Dieu l'avait voulu. Si le bon Dieu l'avait voulu, l'enturlurette, l'enturlure, j'aurais connu la Cléopâtre et je ne t'aurais pas connu. J'aurais connu la Cléopâtre et je ne t'aurais pas connu. Sans ton amour que j'idolâtre, là que fussais-je devenu. Si le bon Dieu l'avait voulu, j'aurais connu la Messaline, Agnès Odette et Mélusine, et je ne t'aurais pas connu. J'aurais connu la Pompadour, Noémie, Sarah, Rebecca, la fille du royal tambour, et la Mogador et Clara. Mais le bon Dieu n'a pas voulu que je connaisse leurs amours. Je t'ai connu, tu m'as connu, gloire à Dieu au plus haut des nues. Là que fussais-je devenu, sans toi la nuit, sans toi le jour. Je t'ai connu, tu m'as connu, gloire à Dieu au plus haut des nues. Merci beaucoup. Voici une chanson que Georges chantait déjà, d'après quelques-uns de ses amis, lorsqu'il était à Basdorf. Il n'avait alors que 22 ans, bonhomme. Malgré la bise qui mord, la pauvre vieille de Somme va ramasser du bois mort pour chauffer bonhomme, bonhomme qui va mourir de mort naturelle. Elle va à travers la forêt blême où jadis elle rêva de celui qu'elle aime, qu'elle aimait, qui va mourir
rien n'arrêtera le cours de la vieille qui moissonne le bois mort de ses doigts bourgs. Rien ni personne, car bonhomme va mourir de mort naturelle. Non, rien ne l'arrêtera, ni cette voix de malheur qui dit quand tu rentreras chez toi tout à l'heure, ton homme sera déjà mort de mort naturelle. Dit cette autre et sombre voix entendue plus profond d'elle, lui rappeler que parfois il fut infidèle, car bonhomme, il va mourir de mort naturelle. Merci beaucoup. Quand on lui posait la question « Que pensez-vous de la chanson actuelle ?» Georges répondait « La chanson actuelle, oui, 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 je l'écoute lorsque je prends mon bain. Il arrivera bientôt un jour où je ne me lèverai plus. La première fille. J'ai tout oublié des campagnes, d'Austerlitz et de Waterloo, d'Italie, de Prusse et d'Espagne, de Pontoise et de Landerneau. Jamais de la vie on ne l'oubliera, la première fille qu'on a pris dans ses bras, la première étrangère à qui l'on a dit tu. Mon cœur, t'en souviens-tu comme elle nous était chère, qu'elle soit fillonnette ou fille de rien, qu'elle soit pucelle ou qu'elle soit putain. On se souvient d'elle, on s'en souviendra, la première fille qu'on a pris dans ses bras. Partis à tire d'aile, mes souvenirs de la Suson, et ma mémoire est infidèle à Julie, Rosette ou Lison. Jamais de la vie on ne l'oubliera, la première fille qu'on a pris dans ses bras. C'était une bonne affaire, mon cœur, t'en souviens-tu? J'ai changé ma vertu contre une primevère, ce soit en grand pompe comme les gens bien, ou bien dans la rue, comme
comme les pauvres et les chiens. On se souvient d'elle, on s'en souviendra. La première fille qu'on a pris dans ses bras. Toi qui m'as donné le baptême d'amour et le septième ciel, moi je te garderai, moi je t'aime, dernier cadeau du Père Noël. Jamais de la vie on ne l'oubliera, la première fille qu'on a pris dans ses bras. On a beau faire le brave quand elle s'est mise nue. Mon cœur, t'en souviens-tu? On n'en menait pas large, bien d'autres sans doute depuis sont venues. Oui, mais entre toutes celles qu'on a connues, elle est la dernière que l'on oubliera. La première fille qu'on a pris dans ses bras. Merci beaucoup. Quand on s'est connus avec ma femme, on était tellement timides qu'on n'osait même pas se regarder. Maintenant, on ne peut plus se voir. Raymond DeVos. La marche nuptiale. Mariage d'amour, mariage d'argent, j'ai vu se marier toutes sortes de gens, des gens de basse source et les grands de la terre, des prétendus coiffeurs, des soi-disant notaires. Quand même, je vivrai jusqu'à la fin des temps, je garderai toujours le souvenir content du jour de pauvres noces où mon père et ma mère s'allèrent épouser devant monsieur le maire. C'est dans un char à bœuf, s'il faut parler bien franc, tiré par les amis, poussé par les parents, que les vieux amoureux firent leurs épousailles. Après longtemps d'amour, longtemps de fiançailles. Cortège nuptial hors de l'ordre courant, la foule nous couvert d'un œil protubérant. Nous étions contemplés par le monde futile qui n'avait jamais vu de noces de ce style. Voici le vent qui souffle en portant crève-cœur le chapeau de mon père et les enfants de cœur. Voilà la pluie qui tombe en pesant bien ses gouttes, comme pour empêcher la noce coûte que coûte. Je n'oublierai jamais la mariée en pleurs, berçant comme une poupée son gros bouquet de fleurs.
moi pour la consoler, moi de toute ma morgue, sur mon harmonica, jouant les grandes orgues. Tous les garçons d'honneur, montrant le poing au nu, criaient par Jupiter, la noce continue. Par les hommes décriés, par les dieux contrariés, la noce continue. Et vive la mariée. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, on arrive au terme de mon petit concert. Ah bah, non, il faut que je laisse la place aux autres. Et puis, j'avais un temps limité. Je vous rappelle que ma quantité de gasoil aussi est limitée. Alors avant d'oublier, je tiens à remercier la mairie de Charavine et notamment Bruno et ses acolytes, je dis bien ses acolytes, et tous les bénévoles qui font un travail formidable. Ça fait des années qu'on vient ici et c'est toujours vraiment un grand plaisir. En plus, inaugurer le 50% compo, 50% Brassens, je suis vraiment honoré, quoi. Voilà. Alors, merci également à Marion qui a illuminé ma soirée. Alors j'ai un trou. Pour Simon, l'artisan du son, grâce à qui vous avez pu m'entendre, sinon ça aurait été dur, c'eût été difficile. Et puis merci à vous pour m'avoir écouté aussi bien et avec beaucoup de bienveillance. Merci beaucoup. Une chanson que j'affectionne tout particulièrement. C'est pas l'Auvergnat, je vous rassure. Vous l'avez eu hier déjà, je crois. Il y avait des temps et des temps que je m'étais pas servi de mes dents, que je mettais pas de vin dans mon eau, ni de charbon dans mon fourneau. Tous les croque-morts silencieux me dévoraient déjà les yeux. Ma dernière heure allait sonner, c'est alors que j'ai mal tourné. Y allant pas par quatre chemins, j'estourbis en un tournement, en un coup de bûche excessif, un octambule en or massif. Les chats fourrés, quand ils l'ont su, m'ont posé la patte dessus pour m'envoyer à la santé, me refaire une honnêteté. Machin chose, un tel, une telle, tous ceux du commun des mortels furent d'avis que j'aurais dû en bonne justice être pendu à la lanterne. Et sur le champ ils se voyaient déjà partageant, m'accordant tout bien, tout honneur en guise de porteur bonheur.
Au bout d'un siècle, on m'a jeté à la porte de la santé. Comme je suis sentimental, je retourne au quartier natal, baissant le nez, rasant les murs, mal à l'aise sur mes fémurs, m'attendant à voir les humains se détourner de mon chemin. Y en a un qui m'a dit salut, te revoir on n'y comptait plus. Y en a un qui m'a demandé des nouvelles de ma santé. Lors j'ai vu qu'il restait encore du monde et du beau monde sur terre, et j'ai pleuré le cul par terre, toutes les larmes de mon corps. Non, déconnez pas, après il y a un beau spectacle. Hein. Bon, bah alors une. Hein. Vous l'aurez voulu, j'en ai pour une plombe encore. Alors c'est une nouvelle, enfin une nouvelle, c'est pas une nouvelle, c'est une que j'ai remise à mon répertoire. C'est une chanson que les femmes adorent en général. Il est mort, il est taciturne, il préside aux choses du temps. Il porte un joli nom Saturne, mais c'est un dieu fort inquiétant. Il porte un joli nom Saturne, mais c'est un dieu fort inquiétant. En allant son chemin morose pour se désennuyer un peu, il joue à bousculer les roses. Le temps tue le temps comme il peut. Il joue à bousculer les roses. Le temps tue le temps comme il peut. Cette saison, c'est toi ma belle qui a fait les frais de son jeu. Toi qui as payé la gabelle, un grain de sel dans tes cheveux. Toi qui as payé la gabelle, un grain de sel dans tes cheveux. C'est pas vilain, les fleurs d'automne et tous les poètes l'ont dit. Je te regarde et je te donne mon billet, qu'ils n'ont pas menti. Je te regarde et je te donne mon billet, qu'ils n'ont pas menti. Viens encore, viens, ma favorite, descendons ensemble au jardin. Viens effeuiller la marguerite de l'été de la Saint-Martin. Viens effeuiller la marguerite de l'été de la
Saint-Martin, je sais par cœur toutes tes grâces, et pour me les faire oublier, il faudra que Saturne en fasse des tours d'horloge de sablier, et la petite pisseuse d'en face peut bien aller se rhabiller. Merci beaucoup. Merci beaucoup et merci à la mairie de Charavine, aux bénévoles et puis à vous.